Sini buku Mamita. Pada ingin sing tahu nungguin hal ini tadi saya sini puskan go. Buku SUSHMITA on the stage. Buku SUSHMITA. Neng tamu naik tong toh nisin nono singlia. অবশ্যই যতন ফার্স্ট প্রাইজ নো না শিখি দंलायो ফিয়াবা नों तिनि बर सामुनो रसाबनाय नि फाइखा टियार खायो ताय साबोबाय सिजाखा जोंनो किसा सायखना रगदि सार आं तिनि रचाबनाय चिरि मेम पारमितारि आंनि रचाबमुं हामजोक सिनामि हिनमानो ओके बोनिसि सिगां सिनि बुसकांगो रसाबै खनानानि सिगां बिनु फाइदिसिं चिकनसा video clip naina lain. Hi, I'm SUSHMITA DEBBARMA, Tipra Idol Top 10 ni contestant. Ani para hingke Chandrampara Bisramganj, hingke ani ang BA khlai tongo, hingke ani family wo tongo, ani ma te ani manai, ani baba to kerikha, sengor song tong, seng tinja. He ani aim in life hingke ang professor teacher nang songo. Yang serani simino sini mem parmitari yang ni recam balakin hamsago tebo hanya ang koroksa kotor singarang ni sini sarang musonza hai ni bagainya ang Tipra Idol participate makan So, sini buskango rosabe khananai tabu buku SUSHMITA.
well done, Sushmita. Very well done. Tabut nung resap mani ya bolo. Bahai matongka. Ang to ani je manchak ang resap ka bahai bong tak judges rok abo borong ni kugona sengkhana na manchile. Pading kai seng cengin ala nai. Sini sar orun ni yang tiken. Sushmita, I really enjoy your song. Thank you sir. You sang very well, and like nung je tabuk ko khaimani abo high stage performance khaikan kai obono nango actually stage performance khainani nine confident level jotono thik tong tini Hambai sir. like thanai resamung rong sai tini better. Thank you. Thank you sir. Sar keplai. Belai ka hamsab kha Hambai sir. hapono ang tabun no ko Australia or sa mun nung tiksa kusuk skela resap khai tisa khana to nai mata original skill ta mo ji sir kita parameter resap mane amata bo skill resap f sir ei nung duita tola resap tong kha bujika inke nung bono geo fan resap di hapon tabu resap le jete tang sa tong khoni ni tola wang kele resap ra kamon nung tiksa kusuk ma resap nai bujika belai ka hamsab ka hambai. Madam Torubala, please. Ao bono sung haino junior paramita hanai already sai tongkha bo belai ke enjoy khai bura chabo tai audience rong no babo abono feel khanya ni ru minio confident tong thun chung samna thangkai abono puila nangu kiria lachia bkha kotor kuar mkhang paina ni nangu jesu kurung phanong di mkhang paya lachio kiru hangkai o stage o abake phunugui meya chung chini rung mani no belai ke hambai. Thank you ma'am. Tai bo kuchu scale bo nung resabi mano hangke tai tangso sung abo hai khna ni musung. Sir Hemanto, please. Sini judges ro just hamani abo nang hai sau. Ai pone te ani angwan songman ingke jababe nung nijeno atbishas khlai risab khata. Ang nije bo tabok bo asa confidence sing maya ko. Nung jababe risabota khub kaham. Abo te bu bus kamon nung matlang nai abo ke do te bu kusuk makanai. Oh sir. Sir Saturjun. Kaham kan tu resep kha, tam kha ani mote ke, nung teksak khorang no khil ke, tai bukhana to gan, hambai. Belai ke hambai. Sir Sorot, please. Hambai Smith sengono. Laso happy khala monita. Pulawo ontrani ending kisah koekta talon nangli mane talia pitch kicha vibration na thang kicha ke miss khai kha no problem to phono starting kaham ending kaham overall kaham aboge kaisa jaga no emon khlai kha oboje gan compose khainai Satyajit Debbarma boje compose khaiman thasinu better resap kha tam hole o gan compose khai tung pro am buskang tungo recording bo ang tungo pila abo parmita ni first song jebo mic pila romani o song no da kuplai nai tungo ei vocal ni phatar waiting room tung da kuplai nai tungo da kuplai saka obri notice khai dimani bo afro da kuplai moko mukching bahai nai tung ta tama saka soro but no tinda bono taisa ajaga no moito man rikhata overall well done. Hambai sir. Belai ke hambai befuk Sushmita singno rasabai khnar ma bagai pading ke nang asuk thai asuk mangka ni asuk thayo pading ke sing tabuk koi na har nai